Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ветерансемпе малалла паллаштаратпӑр. Кӑҫал пирӗн ентеш Александр Зюзин ыттисенчен чылай нумайрах салам йышӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Нумаях пулмасть социаллӑ сетьре Шупашкарта пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗн мӑнукӗ хӑй аслашшӗ пирки ҫырса пӗлтернӗ. Кун хыҫҫӑн пӗр хаҫатра «Мана никам та саламламасть, эпӗ вилнӗ тесе шутлаҫҫӗ пулас» ятпа статья пичетленнӗ. Вӑхӑт нумай та иртмен, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен вӑрҫӑ ветеранӗ саламсем йышӑнма тытӑннӑ. Александр Зюзин хӗрӗ Галина вӗсене принтер урлӑ кӑларать, тӳрех ашшӗне вулама парать. Ҫырӑвӗсем вара туллиех. Киле пырса парнесем те параҫҫӗ. Ветеран ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне ҫулсерен чӑтӑмсӑр кӗтет. 1945 ҫулта вӑл Ҫӗнтерӳ кунне Германире кӗтсе илнӗ. Унтанпа чылай вӑхӑт иртнӗ ӗнтӗ. Халӗ вӑл 89-та. Тӑванӗсем шутланӑ тӑрӑх, ветерана шкулсене ҫулӗсем пӗчӗк мар пулнипе чӗнме пӑрахнӑ. Аслашшӗ вара халӗ те дачӑна ҫӳрет. Унта пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерет. Олеся Русакова, Марина Рябцева, Евгений Анисимов, Республика.